Ale chodamy go, dobra, chodamy w dół. To są. Mala już płacze. Nie widzę mama. Mało nie widno. Že naše detičky vás dneska takou básničkou, pesničkou trošku privítajú. Chudnú máte, taký krátky program sme pripravili. A potom trošku by sme chceli, že by ste trošku so svojimi detičkami tvorili Kristovo. Takže sa potom rozdielime tu z toho a trošku nejaké pekné výrobky urobíme. Dobre, deti? Áno. Povieme malička básničku? Áno. No, tak ideme. A pekne nahlas, aby nám počuli. Dobre? Ideme. Šetri